Geria Wero TV ngakuwa togeni karikire mubango Twarie Uuma ureterine uniga sororiga kameru aratwe na Priscilla Githenji ndene ya studio mamiura umba kwithirwa gitutara na ntuko ya naro tukomba kwithirwa tukiendelea na mantu jegi imantu je kutubaterete kumba kwithirwa twithingatira kena nja cietu ciumba kwithirwa ikirungama ugwo wi mwekuru imantu je kubaterete kumba kwithirwa ukithingatira ugwo wi mukuru imantu je kubaterete kumba kwithirwa ukithingatira kenda njeku yumba kwithirwa ina thiri kenda njeku yendelea bwega na kinya kenda maisha jenu jomba kwithirwa jagita bwega kabisa mam atumbe kwithirwa tukiariria mantu jegie eshima gacuru riko keja gutegera ndene anja yonde kana ndene family cionde ire cienderete kana ire irungami no mwanka kwithirwa kwina kire twitaga gucinyiria mtongi kwinyia no mwanka withirwe kwe submissive na kwa mtongi gitio no kwigwa no ntogo keja kwithirwa gwe mwekuru uti respect mukuru oku umenye uti na obo itite gacururiga ugo ri mukuru amwekuru ekweshima nima sometimes kwibo bethera batene heshima kire ekuru bao tugerese wina kinyamo ari onkugi ndene nyumba ugo we mukuru uri aria kinyamo na mwari ura mantu jarugo no kuona umenye ugwe thaira gwi mukuru gwambiririe kwaria rugo na mwari uri onkugi umenye ati respect mwekuru ko una njire nkwi we mukuru no bati kwithirwa we neshima ki mwari uri ndene nyumba kenda mwekuru ju waku agatwika respect ndi mwari uri na kamu respect kukurukira mukuru gwaku uri akmweje heshima rigana no kwigwa ko unawa we mwekuru sinyie ke mukuru oku no kwigwa tego tweka nande nijeri karere twangiro mu mwari obaba uti nyomba teu na nyomba ete bono mwanka kwithiro kwina muntu okwinyiri onge no kwigwa no vuich imwekuru we mwekuru no bati kwithirwa we muntu munyenyekevu kiri mukuru oku kethira no kwenda kwa kanja na njirere yagirite no kuona aya kethira imanto bukwaria na mukuru oku ja witi na mbere mwego tu muthikire mwari no kwigwa kinya muthikire mbere na kinya gwe ti wita gukara uthikirite ake atene kawira gwake gwe apana nyake thia itukugo na gwe no bati kinya wengwa kwithira wina views ciaku kenda kinya mukuru oku na wakuthikira no kwigwa na kwithira kwina ira twitaga communication in between the two ndene family yoyote ire yenderete nire thikana ira ndene family yoyote ire yumba gwita na mbere na njirira yagirite ni antu baria bethairo baina yani communication igategatene kao isasagwa no kiarire mama antujegie communication ugo we mwekuru na tubaterete kumba kwithirwa gi communicate kana ukiariria mukuru waku nontu ndatekera nkona akuru bara baingi bombete kwithirwa bakiuga kuru bao batibae jeshima indire antu bembi kana ria be nyomba membi mukuru wa ukosa bahati mbaya ukethira mwekuru na kumba kwithirwa gitithia kaju kawe kugondokera mukuru membi ni ndire antu beku ndira kwena kiatho ukaigwe nyamwe kuru ati kwa mukuru wa heshima na mbirio mwaririo ria kwenda ana kwe antu bangie kuru bamenyeretie ndiria kwena ageni nja iri onanagia no enchamba cau makosa ja mathuku muno gacururiga ito buru kinyoke ja kwithwa guti ungi ito nyoke ja kwithwa uti mweje heshima mukaibwe nyomba bubairi mwe heshima ni thaire nyage ni bari oitu no ntu niki ugu thairia wambiririe kwaria kanywa kari iguru nuntu ageni baiku yani nyeine ibasi ukwenda baigwa no kwariria mukuru na inya shame on you no kwigwa nuntu niki gacururiga aibu ikiri ugwe no kwigwa ugwe kwenda yani atori baigwa ati no kwariria mukuru na inya aibu ikiri ugwe mwari o baba no kwigwa amukuru okweshima ri ari bati no kwigwa ageni bariona bateo mukuru na bati kwegwa heshima ageni bariona bateo mwekuru na bati kwegwa heshima tiba ana ekuru bangi na bobona thaire ageni bario irie thare ushautira mwana imagine na riria abo mugeni ati ukari kumamu ibu kwarana iria bobwega bwega mwana atakosa
ukethira inya muciari kana mwekuru ecautra mwana kinya mwana atikosete. Please no. Mwana abati kwarirwo na njira njega na kerwa ng'ani athithio ntu buria na njira inkunderu. Mwana agokira na ageta akathithio ntu buria indi nago gwendere kuonania ura wathana baku mbere ya ageni. Mwana ura nyana waku igino mware o baba kana omie mutwe. Yes. Na ikio kuona na baraba ingi by the way ndithithia ukuigwa ikio kuona sometimes mwana wira kwa kinyoka mwathana na kiboko mbere nukuigwa mwana ojo mwathire uri okwenda kuthithwa na mwana wakathithia nukuigwa kana ukeja kwithwa mamu utagaitanire kathanju kuma kaindi ukathugania mugogojo munene iro witite kumuringa na ruturo uthugani iro kathithia mwana ukwa muria kiongo kwa mumia kiongo nkuruki nukuigwa na ikio kuona ba mwanka gwa 36 kana nya kuringe mea orego jukunja jwe munini tuge tuwa jukunja jwa kura nandi na njire nkui kunja jutiroma kuma jwe munini mwana namenye kushonwa tek makosa na mami anjona ya thaiga ndi na makosa na mwana muonerie mwari umuhire ndakushunia no ntukuthithia ABCD kawatiana kagwatiana na no ntukawatia onite gwa nkuringa imakosa nkugitate nkuringa nguconia nukuigwa reka mwana okwa kuri akimenyaga makosa ndathithia makosa ngachunwa nukuigwa nandi na no ntumuritanire kuma nthi mwana ora kinya akura ugo tetumaira kiboko no ntu tayari na amenyere mami ukaigwa aria kanywa kari iguru ndigwatia nukuigwa nandi ku mwana kuno ntu no mwitanire kuma nthi akura aimenyaga kuthithia o makosa mwana ku agokeira yani agakura akwathikirite nukuigwa kwa hivyo thaire ageni bareo ariria mwana jauro mwarairia kinya bateo nukuigwa tego tuika ati no ntu ageni bareo ni ushautira mwana anga ndio kitiona ngawarega kuthithia ngakuonia hapana hiyo ni makosa kinya mwana nakwenda kwa heshima yari iri agwe nukuigwa na mwana ucio agakura na njira njega na akwete heshima kinya gwengwa ta muciari ngakwira ni bwaga sana mutegeri Owero TV no tuba kwendera kugwatanira na batwi oni gasururi ga kamero ratu na Priscilla Githenji uria kumba kwithirwa gitutara ndene ya studio kana ntuko yanarua tutegere imantu je kujomba kwithirwa je tumanja cietu ikarungama enderero tutumire SMS gukurukira 4032 ndategera nkona SMS chumbeta kwithirwa chekinya kwa wingi na nyuma ya kagita gati kurata nkomba kwithirwa ngitegere SMS unatumbe kwithirwa tukiendelea bwega kabisa mam kwina kuromba orikiri untu bubu ibomba kwithirwa bwitumanja cietu ikiendelea muno kachururi ka thaira kuri hamwe kwi mukuru ngi ori munene yoko samwea atwira maiga jairi jai mukone jomwe jatire akuringana ima that is obvious kuna ndi no ntu bwina mukuru okwaja putirega yani gwatanire no ntu ti muntu 100% perfect ima nukuigwa ndethiro ndi na makosa ndekebisha pole pole nukuigwa ndethiro ndi gugwatiria mbiro gumpatiria aja itu mwendo wakwa nukuigwa nikino ntu thithia o bukaria na njire nkui na mantu jara jakarira itu mware o baba okaini bobu antu baome nukuigwa inyeke ja kwithwa ni aciari baku bote bati kubeta mbere botiraria buremano nukuigwa ugo rimwe kurugomba kwithwa nyi mukuru okuo gwatiria itu ugire the other day tuuga wimwe kuru ciritane kuga gasori kinyote atitie mware o baba just for the sake of your family nukuigwa na thaira igirwo ugo kumwira sore ndekera nyanya kitheini ngwatiririe ngitate ndekera nukuigwa umenye muntu ura nontu nakomea no gugwatiritie akaigwa akuhinyiritie na inya sana nukuigwa na makosa jara akuthithiritie atithithia kairi niki yugo ugire sore nukuigwa indi tigieni kumanairagia no mwiraginya ningwa nontu ukuthithia nkathithia itwari uti na obwitite me antuko imam ntomurume ethithege ntomwakuru amwira my friend rete gitara mbere thai twende nje to thithinye ni thithi nande utumba kuga nawe bwende nje to kimantu janja family otere ankuru
family otere mami okumwari witite kuthithia nukuigwa no tayote mwanya family mukuru kabati kwa respected mukuru ko bati bona bukwataniria era neni sore na sobe ni mantu jaje nububa iri methene aja nukuigwa no nto nikigacururiga poeta antu baome instead inyeko bugwathania batiga babwaragania nkuruki ugo bwithuganagia ne kaba ko bugwathania batige ba mtia metheri inyete okario ukuigwa bakie mwanki nkuruki ugo gwije ne kajwejete kworwa kajwejete kugirwa nukuigwa go be very careful on whom you involve in your family nukuigwa manto ne jegie tumakoza ja kuonanira au bubairi sobe ni bubairi na irobo atura na njira yakirite nukuigwa na furobure mugire gusobwa ni antu baibo baire mukuru na mwekuru ewe thirane ekathira forever indi kankwire mwari o baba thaira wambirie gwita antu bao mebejo buigerua onto bobo tethira nukuigwa nonto wacemanagia mtoro bo arairagia agutinia mogwe nonto na igirwe kirabo kugitate bugutetera akethe abucobere bubaire mwari kethira bucobere bubaire uti muntu ome uringi menya nukuigwa no te kana ukiringithairwa nteto ira ome lakini nonto na bwibwetikirie bwaciumaria ire igatamba kinya kiri antu bange bara batuka suppose kuja menya nukuigwa ko problem ekiomba kwa solve bubaire ibwega muno na bukenderea bubwega ama mtukiendelea kwariria mantu jegi msama kuri akuruba mo bauga oni indirio kwenda gintu njumbire mpara kana umbe kwithirwo kimbira taratibu lakini weja akibara my friend utikio kuona ni utheri kuri antu benda kwiro na utaratibu nukuigwa tekweja jeka wejirite mitine kuri nkwenda ngu hapana kwe mweterie mwari kwe ugetio nengere na kwe ugetia wage na irio nukuigwa mantu za mantu jeta ona utaratibu nonto niki kwina mianko tebati kugitate ukuruka nukuigwa we mwekuru nukuigwa kwa kuri no taratibu puro bati gweta na buke mukuru oku nukuigwa kwanza bendete kugongo muno gacururiga nukuigwa kumbe gethira no kwenda interview kethira no kwenda interview ma aria bwaga mamtiga bato aria bwaga wakiro mburumbandi murume nukuigwa kwenda gantu kauma ti wita kwaria baba no uteke okona aria bwaga wakiro mburumbandi itu maindia muthithiri tumanto turi nyote muthithairia yes no nto gwikio kwenda no kuigwa ti wita kwaria ou nyenyekea no kuigwa mwankari garike kene atia no kuigwa no nto nuje we ganto getia mukaribisi nyankurukie uro mukaribisa thaireja nukuigwa musu weruka motinda atenyanya kurumie mbi ngukundie mbi nukuigwa nande yes muthithiri tumanto tunde tura wije nendete nukuigwa riu nande utikare ndigatereka gwa nukumenya itubundia inkwenda kina nayo mbeca ikauma mukwite na winyitie muno nukuigwa mbeca ikauma buthongi nukuigwa goko no gitro mamanja Ende wetake bara mtu. Ende wetake bara ukaitera nyabyo ukaikona. Ukero ati ende utechio. Nukuigwa. No kiona ati gware tikayugi ndombati. Ende gwitena. Niki iwogote menyere kuputi manto the right way. Na mama keriri onto bo kumba kwithiro ikugutuma ekurubara baingi ukaigwa be complain kirenja ciao ukaigwa oni mukoro kwena mbesha na gwita ome. Indi njaja utimbesha gwita. Ande menyaga ati gucietia. Na kethira atije gucietia menya karate na ciotu nukuigwa ikio nonto kuona kurubange bacukitha gwa ni akuru bao saruni beta abariri ni akuru
nukuigwa woka rigara hana hata wakwa ni ate nchukithagia na naguita mbeca ome na naguita mbeca ome ukaigwa nako ikiari fulani na inya kiare yake mam no kone inya kire mantu tegie maybe kwina biatho somewhere ukethira antu bamwe akuru bamwe be concentrate na gwitira antu mbeca ba concentrate kuthomithia inya na baitha akini ana bao mwakuru wao o mutega inya wengo kamaka ukoria mtu ni mwekuru no ngania ko mwekuru jo no ngania ura gwita mbeca muthemba jure na mutejirite o ujo kiu kiuria umenye igo kwenda gutejirwo u ukuigwa thambia kanywa gaku mamba tukomba okathambia ukomba no ntubo mwathani ukomba no ntubo mwathani gacururia na kankwirire acha muntu nawe nkwirire imuntu uria wendete kuma kiambiriria te kwita kwiritana kwariria muntu utarairia kuma mbere no nukuigwa menya muntu ukawa wambanirie no kuma kiambiriria ukimwarairia buthongi nukuigwa ko nandi te kawa itite kwiritana ko tura kumwariria kuma kiambiriria mwanko muwini nukuigwa ko nandi itithiro ria surprise nukuigwa kinyo kimwita sweetheart no ntu no menyerie nukuigwa nande na nande thaire ugo kambiria kumwinyiria nkuruki muntu akaigwa kweli unendi nukuigwa ai kinya nyomba kumwira karibu sweetheart watinda atia nukuigwa kwe bai batore nyanto baba batinda atia nukuigwa yani bationa kwina maana warego mori akorua orego muru akorua nungi murume yes warego mukaribisa agakaribishwa mana ange murume ano kuona ntuku iji te bobotwa abotwa alafu mantu ijange jaje ituko bi nukuwe nande ndije toe gwetwa ndije to mam imwathani ukeja kwithwo tena principles ciaku mam ima ugo tuko na muthenya nukuigwa ko ukire kirio we mwekuru ciumie na maru na kurombera mukuru oku nukuigwa kiu ikyo gia tuteria turi ari baba utikingi ukurukira maromba nukuigwa tukomba kurungika nja cietu na njirira yagiri aya mam ndategera nkona mathanja tutakomba kwithirwa jagita lakini gintu kembere kira tukomba kwithirwa kia mwisho kira tukomba kwithirwa tukiaririria ikumiria arakaraka twithiriria na ndikira kina batari romba murungu akwe ira twitaga grace nukuigwa murungu nako uromba murungu akwe wisdom ekumba kujenga nja yaku nukuigwa urombe murungu akwe wisdom nako grace ekungana nukuigwa ugo waromba murungu akwa wisdom ekwarinya na mukuru oku akwa wisdom ekumba kumenyera hana baku akwa wisdom ekumba kwa ndo nteto cia njeku romba ngaina wako ingirisi ekungana nekumiria kinya mukuru ejire iguru naria ciritane kwinyia amen ejire iguru naria ejite nyakari jeke ejite kuringa ciritane kwinyia nukuigwa na thagira ugo kairitana kwinyia yakiri mukuru okwe gita rionde ugo otire corona na nekobi uti corona na rui nukuigwa no ntwe gita rionde acururiga no iritanire kwinyia iria mukuru oku na bugaka nja yenu na njire njega na kinyana benu bakura bwega nonto bwabakuria bwinde na kiumurungu amen era ngai agwakire nja yaku na agagwakira ibwega sana mamu nonto bamataro jamega jara omba kwithirwo gitwa mwene nya murungu akutharime na kwararamirie meka mutegerio wero tv au ni onkomba kwithirwa ngikira gatanta mubango Twarie Uuma ntuku ya narua ngotigana njuno emwe kimiru yuga atiri kethira oteta kuna ukonania maigo ithiro wena ogorobo bwega bojori tharimo byo mwene nya murungu tukona na kaire ntuku ya rojo kire antoba wero fm 96.4 kuma rokire thakumi monka thaijire na nyumene tukomba kwithwa twitirimana Jakire wero tv kire mubango tharimwe ureterine oniga sururiga kamiru ithiro ni bwena ogorobo bwega bojori tharimo byo mwene nya murungu tonane nikaire ntuku ya rojo